Tua leh tuni inntekte tawh zani a mate, nai 2 pawl bang a kimu in ah, sanggampa Cup Sangpi i lungsiatna tungtang ah U Cing Lawhte tawh, U Pum Mante tawh pai in ah, tua lam vai khat nei ing cih ciang a, ei zong in ah wifi ngah laitak ei ciang a, gamdang ah om saih kei in ah, khuapih ci ni ei kei ta uh ciang a, taxi sen uh zong ok, amah i June kha ciang a ok, sise phuantuan ngah le ciang a, bangci dan a ko khua pan sa gingsa om ding ci ka kiho laitak a, hong tung in ah, ko i kha sanggampa u in mun dang pan ah hong nusia in ah, i phone line teng ngah lo teng tawh bangbang hi ta leh amah ten bel tuni sun nai 2 a hua ngei teng ah limtang a hong vuisak ding hi in ah ci in ah, kei zong delh in ah, hi khinsak mate, tua ciang a amah ten bel online pan sa a hi sui na teng en nuam te dei ciang a hi ken ciahsak kik in ah, hunte pen nai 10 a zingciang bualpih leh teh ci in ah, kei zong aw hi mah ei leh ci in ah, pawlpi upate tawh, siapa tawh mate, siate tawh, nupite tawh nai 10 a ci in ah, hiah kong tung ciang a i sisete mu e maw? Eh, ci. No sei mei a sisete eng ci ciang a kei bang in te, ken bel bang ei a mate, innkuan vai dan a mate, parish ko lo hi lo zong ah, Saint Mary te in pen a luang a om lo peuhpeuh pen teng khat tawh hehnepna pia in ah, Topate leh tuni bang pen ko i kha le khauhpa u Father Mark bang hi lo pen Seima tu khawng ah hong kikhawm zo lo teng siangtho bik puang in ah sia nih in dip ah, sia khat in pen mi kiteng ding om mate, tuate Pasian thu sin hi ta ai ciang a, ei i sak tawm ding lem nawn lo in ah, kei ngaihsut dan bel ei i khawm min khat tawh mate, inntekte leh hiah ah a pianna a nu uh hehnepna dan a tuppihna khat a hi in ah, inntek lam pan sa a, i Topate hong pai nuam lo hi lo a, i sisete hong pai nuam lo hi lo a, keimah i ka kicin lahna zong hi in ah, kei tungah tua mawhna hong khan te mate, tua dan e ciang a kei a vaihawm khialhna zong hi in ah, kei tungah mawhmaina nong piang a ding inntekte masa pen gen nuam ung. Bang hang hiam cih ciang a pawlkhat ten pen sisete hong pai lo ding maw, Topate hong pai lo ding maw ciang dong zong om in ah, ken leh chet let teng gen lo kha hi pah pah mate, kei i ka ngaihsutna pak a bel hi khawk min teng tawh a bel a phung a khuapih teng tawh in hun khat bawl sa liau hi ci dan a ngaihsun in ah, i Topate zong pen thum om lakah khat pen kiptipte hi in ah, ei pau zong deih dan a pau hi in ah lo, khat leh siangtho vui buak pai, Siang Hai pa leh amah sangah vai tuamtuam hi dei ciang a, tua teng tawh hong kihel thei lo hi ci a, masa pen hong gen nuam ing. Tuni i hun bawl dan hi pen masa penpen a kipat thungetnate pawlpi ngeina nek mah bang a, hiah pawlpi upa U Thang Lak in hong makaih hi a, a nihna ah la khat, la pawlkhat sa ding hi. A thumna ah inntek lam pan sa a thugenna hi hi. Tua man khit teh la pawlkhat i sa kik hi a, a ngana ah Sia Kang Lian i hehnepna hunpi hong zangsak ding hi. Hehnepna hunpi man khit teh la pawlkhat sa kik ding a, tua la sak khit teh hong nusia i sanggampa i kha a ding thi 20 khinna le tawpkhat thungennate tawh hi. Tuni dekpi a ding ni la thungenna tam ni. Kha Siangtho Pasian nong sawl in a khempeuh piangthak ding hi. Thungen ni. Kha Siangtho Pasian, khuavak tawh thuzuite thum-in Topa Pasian aw, tua Kha Siangtho hangin thuman tangte ci, ama hehpihna hangin ka lungdam tawntung ding uh hi ci-in Topa Jesu min benin kong thum uh hi. Amen. Topa min thungetna. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna cin mah bang leitungah kicing ta hen. Nisim a kisam a nek tuidawnte tuni zong pia in. Ko suang mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hoih lohnate pan honkhia in Topa aw. Amen. Nu Maria kiangah thungetna. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kim hi. Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sun dong un mawhna nei kote a dingin thu ngetsak ta in. Amen. Nungzuipite hong bawlsak upna kiciamna. Van le lei a piangsak a vekpi tawh cing Pa Pasian tawh, a Tapa khat Jesu Khrist eite Topa hi. Kha Siangtho Pasian vangliatna tawh gai a, nungak Maria sung pan suak hi. Pontius Pilat ukna kiang gimna thuak a, singlamteh tung kikhai a, si ciang kivui hi. A khan leinuai gam ah paisuk a, ni thum ni-in misite lak panin kik hi. Khangto a na khempeuh tawh cing Pa Pasian taklam ah tu hi. Tua pan si lente thukhen ding hong kik ding hi. Kha Siangtho Pasian, Catholic siangtho pawlpi, mi siangthote kipawlna, mawh maisakna, misite kikna, nuntak tawntungna, i thu teng kawm ni. Amen. Upna thungetna. Khial thei lo a thuman Topa Pasian aw, na sawl bangin Catholic siangtho pawlpi, mi siangtho khempeuh ka um hi. Lametna thungetna. Itna khempeuh tawh kicing Topa Pasian aw, na thuciamna pen ngei lo na hih ciangin, ka Topa Jesu noptuamnate hangin mawhmaina le leitung sapnate ngah a, na thumannate ka zuih leh ka nuntakna zong ngah ding ci-in ka lamen hi. Itna ngaihna thungetna. Siangtho Pasian, a it huai bel ka Topa aw, a migim mahmah na hih manin, na khempeuhte sang ka lungsim ka deihzah tawh kong it kong ngai zaw hi. Nangmah hangin midangte zong kei pumpi mah bangin ka it hi. Kicing kisik kik thungetna. A kilem thei lo, a migim mahmah, vangliatna khempeuh tawh kicing, nakpi takin mawhnate mun a it huai mahmah ka Topa Pasian aw, na tungah kong mawh kong khial manin ka dah ka sik khol mahmah hi. Na huhna belin ka sih ciang dong mawhna le mawhtheihna lampite pelin vawtpha ning ci-in ka kiciam hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Tu a kiban a, tu kik ni a, ko kan sukawm ni. Na nambat 46. Jordan gun gei-ah ka ding a, a gan lam ka en hi. Kanaan gam nuam hong kidang a, ka luahna ding gam hi. Tua a nuam gam sungah ei hi teng ding, a lim dildial pa gun gal khat a, a nung ciangin Mosi le tuuno la hi sa ding, Jesu tawh mang tawntungna ah. Sik ciang tua gam nuam sung tungin thupha ka sang ding hiam? Sik ciang ka Pa maitang mu-in a ang sung ka khol diam? Tua a nuam gam sungah ei i teng ding, a lim dildial tua gun gal khat a, a nung ciangin Mosi le tuuno la hi sa ding, Jesu tawh mang tawntungna ah. Late sak khit teh hong genna thusui in, innte thugen dingte zahtakna tawh amahte sak hi ni. Ding panin ah, tuni dahna, leitung i nuntakna pen tom mahmah in ah, ahi hangin ah i ki-itna i cih in ah ciangtan nei lo ki-itna tawh leitung pen a kilam hi in ah, tuni in ah lamet lohpihna hi a, inn sung panin ah sanggampa in ah, tapa in ah hong siat tak ciangin ah, Lungzuang khuangai in ah dah in ah omna kawmkal ah, hih bangin ah a dah kap mite Topa na itna tawh, i biak Pasian na itna uh tawh le ei mimal mahmah i kiphawkna, i kikopna, i kikhualnate hangin ah, hih bangin ah hong pai u le nau, sanggam, veng le paam a kuamah pek tungah thu zawh loh ding lungdamna hong pulak masa ung. Tua hong pai mimal khat ciat tungah Topa in ah no i kitangsapna a tuamtuam ah, gu le tang, pai le tang mu Topa i hong muhna bangin, i kitangsapna bangin ah thupha Topa Pasian hong piak nadingin ah thu ngetsak ung cih a masa in ah pulak nuam ung. Tua in ah tuni sanggampa hong nusiatna vai tawmkhat pulak masa ni. Hih tengah inn mai zong a man kisuang hi nin cin. Upa nai het lo, kum 25 ciang khawng hi in ah, ama i saklamte pau le a tancin cin maw, ama i pianzia a masa in ah pulak masa ni. A pa pen Pa Go Khua Thang hi in ah, nu pen Nu Ngai Lun Cing hi. A thu in ah hih inn sungah, hih innhuang sungah hih bang i kikaihkhop theihna pen amau gensiam mai ni le amau inn sung hi lo. Bang hangin ah hih tengah ama i nusiat vai tawh hih tengah ki-omkhawm hiam cih zong kizopnate zong a banban in ah kalsuan suk ni la gen ni. Hi in ah ama min pen in ah Jude Thang Sian Sang. Unau thum phau in ah a nuai-ah pen John Bosco hi in ah, Mang Sian Kop. A nuai-a a neu pen in ah Pascal Dal Hon Mung. Tua teng hi in ah unau pasal thum uh hi. Unau pasal thum sungah 2019 kum hih Covid hong pian tak ciangin ah sangkahte zong limtakin a kikah thei lo. Naupang pawlkhat pen natna dal kawm le lam dungah ci mai ni maw, sep le bawl ma nei lo a om mi tampi tak hong om tak ciangin ah, hih bang a om thei ding om lo ei teh ci-in ah a nu in ah bang bang zong in ah, nang a u pen na hi na hih ciangin ah na naute a makaih ding, nangmah i makaihna le nangmah i thauhpanna tawh amau a kalsuan ding manin ah, inn sung kibak nading a pi le theih nading ci mai ni maw. Tua dingin ah hih palik na va tum ding hiam cih a dot tak ciangin ah, aman zong mang in ah 2019 kum in ah hih palik hong tum ci ni maw. Tua panin ah kalsuan to in ah tuni ciang in ah zan ni in ah, ai cin ah vansat to in ah hi leng zan ni in ah Mawlamyine ah amah i luanghawm vuina laitung panin ah a mu zong om kha ni in ah, tua amah i nasepna a lawm a gualte tawh a nunung pen hanlam tansakna zan in ah bawl uh cih tua i muhna tungtawn in ah a pulak hi a. Ahi zongin ah mihing pen i nuntakna sungah leitung mi hih mah bangin ah i taksa vai tawh ahi zongin ah kha vai tawh kisai in ah tuni in ah a diakdiakin ah hih teng kikaihtuahna den a i pulak mah bangin ah dah le kapte i hehnemna kawmkal ah pawlpi i bulphuh pen in ah bang hiam cih leh a site a ding thungetsakna tua a thupi pen a kituah. Pawlkhatte a dingin ah a dah kapte a hehnem ding a pai. Tua zong ki-itna mah hi. A biakpiak ki-itna vive hangin ah tuni in ah hih teng a kituah hi hang cih tua a nihna pulak ni. Tua hi in ah amah i pilna sinna vai tawh kisai in ah tan 5 pan tan 10 ciang pen Tedim a kah in ah tua kah khit tak ciangin ah den a palik hong tum, 2019 kum in ah palik hong tum in ah Tenthan pen วัตถีการ วัตถีการ ci in ah koi mun a hi ding วัตถีการ pen Kayin ပြည်နယ် Mon ပြည်နယ် ding hiam ah tua teng ah Tenthan sin maw. In ah tua teng tawh amah i ပညာရေးကဏ္ဍ le amah i ဘဝ tua ciang tawh a tomin a pulak hi ni. Tua hi in ah amah pen den a a nu in ah tua bangin a pulak, bang vai zong in ah i nuntakna ding vai tawh kisai amau mailam vai tawh a lunghimawhna tawh a masuanna pawlkhatte bang hi leh bel mang khol lo kha thei ding ahi ve. Hih tanote bel a thei zong hon khat om ding in ah a kici bangbang a mang pawl hi. Thuman lampang bel tauan ci mah hi in ah thumang a, a nu thumanna, a nu gelna, a manna tawh tua teng tua ciang hi in ah, a pa maihsan laitak a kum 25 tua tawh hong nusia suak in ah kidah mahmah hi ci. Tua khit teh a natna tawh kisai bel hi in ah a palik khawng hi in ah Tenthan khawng kipan koi ci haksa thuak hi a, en zong thei kik lo in ah a sinna cih thu khat hi in ah tua bel a kipuah kik zo nawn lo, a kibawl kik zo nawn lohna hang tawh tua bangin nusia hi ci tua zong pulak toto lai ni. Tua hi in ah den a ka gen mah bangin ah hih inn sung pen amau inn hi lo ka ci hangin a inn mah hi. Unau bang ci dia a kigamluah ding vive. Bang hangin ah hih tengah i ci om hiam cih i bek bia zong thei khin del ding a, tu laitak hi hong paizia bel Kawlpi a om deuhte bang bel tu laitak bangmah galtai kha lo, a thei kha lo bel honpi khat om ding e. In Tedim pan ahi zong Tonzang pan a diakdiak tuate bel a kitai tangtang mah hi mai. In a kum khat a val ta. In a namsia tuahna mun ah zong kuamah nawngkai nawkhakna bangci ding ia kigimnam neihna om het lo in a, amau amah bang ahi bangin a kikalsuan. In a tua zong bel innteekte a diakdiak in a amau i picinna, amau i picinna hi. U le nau sanggam a itna uh haksa galtai ahi zongin a haksatna thuakte a vanna uh a bulpi pen hi zaw hi. Tua hi in a tuate tungah zong, innteekte tungah zong bel thupha Topa Pasian in a a zah tampi takin a pia ding hi cih lamen ing. Ahi hangin bel kei i gen ding zong hi khol lo, amau unau teng mai, amau innsung teng mai hi. Ahi zongin a bangci ding ia, tu hun laitak pen zong khangto mahmah in a, ki-itna zong kigen tangtang napi in ki-itna pen a kisiat mahmah hun laitak hi. Tua in a hih bangin i omkhop theih nading cih zong pen mi tampi tak i zat theih luat zong hi khol lo ahi ve. Pawlkhatte a ki-it mahmah ding zong ki-omkhawm thei khol lo. Hih bang papi khat ci mai ni maw? A tanute li le nga om in a, amah guak om ahih ciang a bang, tua pen pawlkhat in zong a ka zak kik khat om ahi maw? A bang dia nang bek om na hiam, nang bek an huan in a tui tua in, hih bang om thei lo, tanute sam inla ompih in ci ngei va sai mawkmawk ahi maw? Hong dawn kik tak ciang a bang ci hiam cih leh, kei guak zong kithutuak kei lai ding ci. Maw, amah guak zong kithutuak lo. Tuhun pen i kisiat dan pen tua hi. Ahi hang tua kawmkal ah hih inn sungah hih Cingdawhte unau in ah, u le nau sanggam, a pi a pu, a pusa, a pasa, a tanna, a itna tawh hih bang ciang dong in ah a kom a khualna pen tuni in ah pahtak huai sa le gongpi huai sa in ah a pulak hi. Hih pulak tua hi in ah Mihing pen kangluite in ah singhawm suanghawm a piang kuamah om lo hi a cih mah bangin ah i pianna i gen, themkhat i gen kul. Tua in ah ko hih tengah hih bang a minsiat ah khangluite a minsiat cihna naulak beh hi in ah, kei bang bel ia Pu Do Thang khanggui panin ah inntekte tawh kisai bel ia khang 15 panin ah sut le hang Pu Hong Hen i suan khakte maw? Pu Hong Hen i cih in ah tapa nih na nei ei ve. Tua tapa tegel pen Pu Ngol Thang le Pu Ne Go. A tomin a gen leng a saupi panpan leng a theite bekin ah kingai in ah kiciamteh in ah tua lote bel a ging ngai hi le lai teh. Hih ciang a kisai thei ciang hih tang gamtang teng le a kilo ding a kilawm teng ciang huam leng lemsa ve maw? Tua ciangin ah Pu Hong Hen in ah naulak khang 15 na Pu Hong Hen in ah tapa nih Pu Ngol Thang le Pu Ne Go. Numei lam bel tampa sak lo. Lo mah ei ang upa na zong om kawikawi in cin maw? Pu Ngol Thang hih inntekte, U Thang Go Dal, hih pen Pu Ngol Thang i inn suak ahi ve. Tonzang bai innpi maw? Ya U Paute. Pu Ngol Thang i ta pen Pu Hen Za Thang le Pu Tuan Cin Lo. Pu Hen Za Thang i ta pen in ah, hih tengah U Thang Go Dal te, U Nang Ngaih te, ya U Do Suan te maw, U Do Suan Pau. Ya, tua hi in ah, tuate U Niang Ngaih Zam zong nungta laite Tedim ah pai zawh lo hangin ah tua amau unau li. Tuate pen hih Pu Hong Hen i inn bulpi ahi. Inn tu-in ah hiah Cingpite ci mai ni maw, tua. Hiah i tapa Ung Siate tawh kisai pen in ah Pu Ne Go i tute hi. Pu Ne Go i ta pen Pu Hen Lian Thang le Pa Cin maw, pen ah Papi Hen Lian Thang le Pa Dak Cin Khan Dak maw. Tua hi in ah Papi Hen Lian Thang i ta pen kua teng hiam cih leh Nu Niang Ngaih Lian, Nu Don Khan Niu, tua khit teh Nu Niang Khan Zam, tua pen hiam in ah Pu Ne Go i tate zaw maw? Papi Hen Lian Thang a u pen, tua khit teh Pa Cin Khan Dal, tua khit teh Ni Niang Ngaih Lian, Don Khan Ning, Niang Khan Zam, Don Ngaih Hau, Lam Khan Niam. Lam Khan Niam tua teng hi lai ci-in ah a lom khat in amau unau teng numei nga pasal nih maw? Hi in ah tua in ah gen suk le siang pen ding hi. Tua khit teh Papi Hen Lian Thang i ta pen kua teng hiam cih leh Nu Ning Do Cin, Nu Ning Do Cin cih pen in ah, hia RC pawlpi teng bel teng in, Tonzang a hua Mualpi a Ciang Thang Phugi maw, Father Cyril Nanau ci. Amau unau bel Phugi nih om in ah, Nu Ning Do Cin i ta tua. Tua khit teh tua misipa i pa, Pa Go Kho Thang. Nu pen ya Cingpi maw den na. Kikawk pahpah mai ni. Ya, ua lam a ten bel mu pen ci, a mu teng in na. A mu theihna dia kawk mai maw. Tua khit tak ciangin ah, Nu Niang Ngaih Mang. Tua khit teh U Go Khan Khup maw. Tua khit teh Niang Khawm Vung, Thang Suan Khai tua teng. Tua teng pen U Vok Thangte unau hi ci-in ah a lom in a gen suk hi. Tua hi in ah U Vok Thang le a Cingpite ta pen den in ah, thum bat lai gen mah bangin ah pasal thum tua nusia. I tapa pa i nu le pa pen in ah U Vok Thang le a Cingpi maw, ci-in a gen leng kitel ding maw. Tua khit teh Papi Hen Lian Thang i nau den ah Pa Dal Cin Khan Dal cih dong nusia thum manin ah gen suksuak ni le hang. A zi Nu Ni Ngen Hau in ah a beh min pen Ngaihte Beh Hau maw. Tua hi in ah tate pen Niang Lam Cing, Suan Lian Cing, Go Kim Mung, Dal Suan Sing, Khen Pian Sun le Niang Khan Dik tua teng. Tua hi in ah Papi Hen Lian Thang zi pen den a gen mangngilh teh Nu Cing Khan Niang hi in ah amau bang beh pan hiam cih leh Guite beh pan maw. Tua teng lilia hi in ah bang hang in ah hih teng ah si kivui hiam cih leh U Thang Go Dal te i a pu i naupa i suan le khakte ci ni maw. A innpi uh a kivui hi ci, a tom in a gen leng tua i siam ding hi maw. Tua hi in ah tua teng ei pulak thei hi in ah gen ni. Hi in ah kitel bia bawl ding hi maw. Bangmah tua tentan hi sam lo te i tet ciat teh theihna ciangciang suak lo dia maw. Hi in ah a kitel ding teng la ki bangci ding a thei ding teng in ah i theih ding. Tua khit teh bel bang thum nuam hiam cih leh a pa ding geng uh khat i pa sak loh ciang tua bel buaihuai maw. A pa khol lo ding khat pen buaipih kei in ah a pa mahmah ding khat pen pa sak lo bek cih te pawl ahih khak leh nong maisak ding tua zong i thum nuam ding cih maw. Tua khit teh a ban ah Bangin a nuam nai khol lo dahnate i tuah tak ciangin ah, dena thu masa i pan mah bangin ah, khangnoite in ah mualmong meikhu zong nuam tuam ci mate. I dah mahmah tak ciangin ah, hua tengah vak khat i et bek nong pen i a dingah thangahna hi a pen. A man hi tua bel a thupi mahmah kammal khat hi. Mualmong a meikhu khat bek zong nuam tuam. Tuni in ah ei mihingte pen i zah in ah mualmong meikhu tawh a genteh ding lo man a nei. Hih zah in ah i kihehnepna thu bel nuam mahmah hi ung cih a nih pen a gen nuam ung. Tua hi in ah ei i ngeina bangin ah dah le kah i tuah tak ciangin ah i dahna kilahna in ah an tawi cih khawng ahi zongin ah kipiakna pen tuate tawm khat pulak maw. In ah khat veivei bang kei bang ci maw le kei i ngaihsutna dahna khawng om tak ciang a bulletin ci-in a laibu kithong in ah, tua a laibu tungah pen man kisuang ahi. Kei khansa cik kha gen pong kai maw. I hun dong tawh khat om lai ding, siate nang bang khan ana ken la hun sau ba cin dong bang khan mai ding. Tua hi in ah ka lungsim tak ciang a tua pen bawl in ah, a hiang a pen a man kisuang ahi. A thai ciang khawng khat ciang a khuasung vak tak ciang a pen ei a ding i nu ahi sa mah a pen hong paite a ding in ah man le lim hi mawk ahih ciang a mun khat ah a kisiksa muh hua mun khat i muh kawikawi takte bang khansa kingam cih a kimu kim ding i deih a hangin ahi pen khat veivei tua tungah pen man kisuang kei le bang ci tam cih khawng kei ngaihsutna mawkmawk ahi maw. In ah hih inn mai a kisuang pen thupi sa hang. Tua tungah kisuan tak ciang a pen pawlkhat in bel limtak a fal sitsit ahi. In ah koih in ah dong en lawm a hiang a tamzaw ci mai ni maw. Ku se ku ya khai nu bel kifal bet lo ding a ci tua mah kikoih hi. Ahi lel ding a pen bang liam man koih pek cih khat khansa in ah hih tengah inn mai a man kisuang pen thupi sa in ah hih pen mi khempeuh a ding zat huai sa. Tua laibu tungah kisuang bel bang bai zong in ah mi na si khang in ah kei a ding ka nu hi mawk ve, bang cih mawk ding pen bang bai zong kisuang kei le hoih sa in. Kei mimal muhna gen pong kai maw. Tua hi in ah tua hong i khansa ciat hong cing gen ni. Tua hi in ah tu-in ah a ban ah an tawi pha deng pha lai maw. Hi in ah i hun zong ah nai 10 a kipan in ah khuang phat loh tawh kaikhawm zia zaw in ah tawm tawh a kizop loh hang in ah ngaihsiam sak leu cin maw. Ngun Do Cin US panin ah sum teng 10. Pa Do Suan Pau, ya, Eu Pau te in ah 50,000. Nu Ning Khua Lun 50,000. Pa Thang Sian Piang pen teng 12 ci-in ah tua gan kigo pen ci pah ni. Hih Thang Sian Piang pen den in ah i pulakna Pa Dal Cin Khan Dal te unau ah a neu pen Ni Lam Khan Niang i ta hi in ah, hih tua a si pen i pa Pu Go Khua Thang i tu hi in ah, tua ka pu ka phawk luat manin ah hong pai peuhmah in ah tua an ne lum ciahsak kei leh ci. Tua mah ngimna hi in ah den ciang i pulak kik phial lo in ah i hun man tak ciang ah innte teng piak i nek i dawn dingte pen ne lo in ah ciah lo ding cih hih an tawi pha pen i ngimna zong phawksak pah ni. Tua khit teh Pa Thang Lian Mung 20,000, Pa Thang Khua Kim 50,000, Pa Mang Lam Za Thawng, ya, innte te maw, 50,000, Pu Cin Ta, Cin Ta US Army in ah teng 5, tua khit teh Sian Muang Cin Germany a min ah teng 10,000 maw. Teng 1 hi. Tua khit teh 10,000 cih sak leng buaihuai peuhmah in ci. Tua khit teh Nu Niang Sian Dim Zangkong panin ah 30,000. Nu Niang En Lun teng 1. Pa Thawn Sian Tuang 20,000. Pa Lang Khua Tuan 30,000. Pa Lang Khua Pau 30,000. Pa Zam Khen Thang 30,000. Pa Mang Tung Thang 50,000. Pa Pau Za Mung 30,000. Pa Thang Do Kap teng 2. Tua khit teh Pa Tuan Zam Thang 20,000. Teng teng a dong na om lai. Pu Cin Khan Dal te an tawi dingin a teng 2. Tua teng in ah a gawm bel thusate in na gawm mai ni gawm khial kha leng maw. Cin in ah tua ciang ah dong ah kitel gawp in teh bangci ding ia om kei a ci ding dong om lo lel hi teh tua teng cin in ah hua thusate a kician pen ia thei nuam om leh tua teng na kan un ci maw. Hin cin bang bai nun ah inntek thuzakna tua teng hi in ah hun hong pia pawlpi panin ah siate zong in ah pawlpi makaite zong in ah mimal khat ciat tungah lungdam ko ing cih tua teng tawh hun a mansak ding. A tua teng hian sa inntek lamte tung a dei lam a hoi tun. Tuna Pu Cin Ngam Gen panin ah sangpi a naute cia tua teng la sa ding ci la sa ding e le ci tua. Sangpi naute tua. Hong sia sanggampa a phawkna a la sa ding. Tua hong nusia pa pen ka beh hi in ah, kei zong nau lak ka sungte pen thawmte hi in ah, no Tonzang ten bel ma pau ci vem cin maw. Hi in ah Ngailam Dim pasal hi ing ei, i cih khat tua hong kigen hi ing in ah, tua hong nusia sanggampa nau Kawppi le Honpi in ah, a u khakna a Hau Sangpi a khanna la i hong na saksak in a cih teh kei lung le banga hong kiding ke, ing e. Ina sihna i cin pen kuamah ana lo, kumpite zong ban, mihaute zong ban, ahi zongin ah, nitawp ni ciang sian ang lai-ah a tawng a ding vive hi hang, ci-in ah ken khauna lamsan ing. En ni bawl lo, i tung sawlkhat lenmual ah hong suak se. Lungnuamna bang lenlai mite lenmual hong khuksan ta. Sim leitungah i bang khin zong thangvan ah mel mu ding. Sian ang lai-ah dawn bang tua ding, sian in hong siam hen aw. Nang nong sial maw, singdang eng lo, nunmuang sam bang hi ta. I tha ang lai pom zai dei khau, bang sut khop lai ngai teng. Sim leitungah i bang khen zong thangvan ah mel mu ding. Sian ang lai-ah dawn bang tua ding, sian in hong siam hen aw. Nang latna hi, dawn bang tua, nunnuam ma bang len ta. Kei la om lai pei tam siangin, kumkhua sam bang ka sa. Sim leitungah i bang khen zong thangvan ah mel mu ding. Sian ang lai-ah dawn bang tua ding, sian in hong siam hen aw. Sim leitungah i bang khen zong thangvan ah mel mu ding. Sian ang lai-ah dawn bang tua ding, sian in hong siam hen aw. I sangamte tangah langsak, i sangampa tungah lungdam mahmah hi. Tun la hehnemna la khat la hi, la tawh ciangah Sia Khang Lian i hehnemna hunpi a sam hi. Tungin nuam sungah taksaten la sa. Kumpipa biakna phatna pahtawina la, leitung lungkhamna dahna teng bei dingin, mi siangthote nuamna la thasakpih hi. Jesu min phat ni, Kalvari ah hong si zo hi. Jesu min phat ni, sihna zo a hing tawntung hi. A ngaih mahmah itna la kicing zo ta, a namtui mahmah biakna kipiak khin ta. Mawhneite hong honpa si-in thokik hi. Pasian siampi le kumpi hong suaksak hi. Jesu min phat ni, Kalvari ah si zongin, Jesu min phat ni. Sihna zong a phin tawntung hi. Mate sapite tung hehna hunpi, Sia Kang Lian in ngesak hi, mah zahtakna tawh sam hi. Masa in ah Topa kammal Lai Siangtho mun nih khawng hong sim nuam ing. Hong sim masa ning, Thuhilhna a lian 12. Mihing in a hun ding thei lo hi. Thanga awk ngasate le ngena awk ngasate tawh kibang hi. Lamet loh hun laitak kekin hun sia sungah mihingte i tung hi. John laikhak masa lian 5 a neu 16 pan 17 sim ni. Mi khatpeuh in a Khristian mipihte a sihna ding zahciam ahi lo mawhna a gamta a muh leh ama dingin thu ngetsak ta hen. Ama thungetsakna bangin Pasian in a nuntakna suksak lo ding hi. Hih pen sihna ding zahciam mawhna ahi lote ka cihna ahi hi. Ahi zongin sihna ding ahi zahciam ahi mawhna om a, tuate ading ngetsak un a ci ka hi kei hi. Gamtat khelhna khempeuh mawhna ahi a, ahi zongin mawhna khempeuh in sihna ciang dong piangsak kim lo hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah lungdam hi. Jesu Khrist sungah a zahtak thuai siate, pawlpi makaite a kipanin ah i site nute, pawlpi mite le veng le paam, sak le khang, khua le tui, u le nau, pi le pu, sung le pite a kipanin ah i thuai mahmah inntekte, ei a gel hi in ah mihingte a tangtungsak hi a, ei gelna bangin hong piang loin, it mahmah zut sang Topa in ah khangno takin hong laksakna hangin hih Siamah Cing Lawte in ah tuni-in amah tawh hun nunung khat bawlkhawm thei dingin hun sia kawmkal ah hun hoih le hun pha hong pia i biak Pasian tungah masa penin i lungdamna ko in ah a min siangtho i phat masa hi. Nihna panin ah ken zong zani bangmah thei lo in ah nitak sim, kei bang pen gawng pian sial sual nung cil le nitak sim kimawl vial kei ve. Sia lo huang ah exercise lai in ah, Topate, Dedete tawh bawlung sui in ah tua laitak a Sia Pang pai ken amah zong hong pai maimai sa. In ah pai ciang a ka tawp dong hong ngak ve zuai ni maw. Ken ka nung ngaihsut ciang kisuang giau ve maw. Ken la bangmah thei lo in ah. Tua le bawlung sui ka man lian uh ciang a Sia Hiang tu ding ve ci. In ah a gei ah ka tut toh le vai pen hong gen in ah nang hunpi khat hong zang le cin ci in ah amah i thusiamna tawh tuni in ah kei hun zang ding a hong pia in ah vai teng ka dot ciangin ah, aw, hih dan in ah dena gen mah bangin, Tonzang lam panin ah hih lai-ah hong sukte khat hi ci in ah Siamah Sante in hi, Cing Lawte in hi ci in hong gen ciangin ah, tua ciangin ah thei in ah amah in ama hun khat hong pia ahih manin ah ken hong zang thei hi. Nakpi takin ah ama tungah zong ka lungdam hi ci in ah nihna pulak nuam ing. Tuni ute naute, sihna i cih pen khentuam nei lo, deidan tuam nei lo i cih mah bangin ah, i thungetna mah bangin ah, ka sih ding pen mantakin ka thei a, a hun le bangci sih ding ka thei kei hi cih i thungetna pen na man lo mahmah hi. Tu laitakin ah leitung kisia, leitung teek ci ding hi hang. Mihingte kisia mahmah in ah, kim le paam, sak le khang le leitung buppi i et ciangin ah, siatdan pen Sodom le Gomorrah i siatna sangin ah leitung kisia zaw ta hi. khantoh dan zong kikhangto mahmah in ah phone neu khat sungah leitung buppi a thutiam a man maw man lo maw a vekpi in ah ki-en thei kitel thei bek tham lo in ah, tuhun ciangin ah ko nungak lai ko tangval lai dan zong hi lo in ah, phone sung panin ah lawm kizong thei ziahziah in ah, nungak hoih nono in ah kei nung hopih lo le a phone number tawh bang tawh kicawng ngia zihziah thei. A hoih tawh a hoih lo tawh leitungah. Tua ciangah i et takteh tuhun ciangin ah kikhangto mahmah in ah, zumna cih zong om nawn lo hi mai in ka thei. Tua ahih manin ah leitung kisia mahmah ci leng khial lo in ah, Topa Jesu thugente hong tangtung in ah, ka hun hong nai ciangin ah zin hong lin ding. Nga lian lo bang i ciang Kawlgam ah a tung ngei lo, i bang bel na le a tung ngei lo. Tuni dong a inn le lo a si kimu khe khin zo nai lo cih zah dong in ah a nasia mahmah Kawlgam ah tua kha hi ta. I zak ngei lo. Pul hong tung ding cih pen COVID-19 cih i theih ngei lo mate, i tampi khan mawl ding ta. Kialpi hong tung ding, huihpi hong ding, gam khat le gam khat kitawng ding. A cih pen man mahmah, tun kikhangto mahmah ciang a lauhuai mahmah maw. Gam khat le gam khat, Ukraine le Russia cih khawng, Israel le Hamas cih khawng khawl vetvet lo. Tua bek tham lo in ah, nam khat le nam khat kisia ding, innkuan nangawn zong kitawng ding cih in ah, ki-itna kiam ding a cih pen tu laitakin tungsa mahmah in Topa pen kong diang dong hong nai ding in ngaihsun. Mite ngaihsutna kisia in ah, lai sung khawng en le hang pen biakinn sung nangawn ah a pastorte kitawng in ah kilai dek phial in ah, a hon a phoih ni bang a a lengkhia tawh bang tawh maw. A yang tuate in Pasian mah ci. Pasian i cih pen ki-itna hi, God is love. Pasian pen ki-itna hi in ah, itna nei mawk in ah Pasian a nei mite hi le hang pen mawhna kimaisak dingte hi mawk hi. Halleluiah. Mawhna kimaisak leng kilem ding in ah kipumkhat ding hi mawk hi. It mahmah i pasal a diakdiak in ah hi lai, tu laitakin dahna khitui tawh om ahi. Cingpi Nu Cing in ah a pasal in hong nuntakpih lo, a pasal in hong nuntakpih lo hang, a pasal vui lum in, vui in ah, lawm dang, gual dang sai lo in a tate ngak ngiungeu in a om zawhna bang hang hiam i cih ciangin ah itna hang mah hi mawk ahi ve, ute naute. Mihingte i cih ciangin ah kikhial theihna pi in khelhnate panin ah mawhmaina thupi ahih manin Topa Jesu in mite mawhna ka maisak mah bangin kei mawhna hong maisak in ci-in hih bangin thu ngen cin hi lai ve. Tua pen tun ei a piangthak kici pawl tuamtuamte ngen nuam vel lo in ah, Topa Jesu in Mate lian 6na sungah a kineih khemte Gentile mite mah bangin ah konglak khawng le awnggawp dianggawp in ah mite mu thei thu ngen kei un ci mawk hi. Ang tua dan lam pen ki-uk zaw ta hi. Topa Jesu in hih kei un a cih pen kisem lo in, ngen un a cih pen kingen nuam lo sese. Topa Jesu in ah vantunga om hih bangin ngen, kote Pa aw, na min siangtho kizahtak in kiphat ta hen. Pasian min siangtho zahtak in Pasian phat in na gam hong tung ta hen ci. Halleluiah. Thukim lo nai vua Pasian gam hong tung ding. Pasian gam hong tung nai vua galtai om lo ding om to. Lo hiam de. Pasian pen ki-itna ciah Pasian gam inn sungah hong tung in ah, ei mimal khat ciah Pasian gam om leh, i Zogam sungah Pasian gam hong tung hen la, Kawlgam sungah Pasian gam hong tung takpi leh bangza nuam ding e le guai. Pasian ki-itna hi mawk hi ven mate. Itna omna munah Pasian om tawntung hi ven mate. I kam tawh Pasian, Pasian i ci hangin pen Pasian hong ompih le hong ompih lo pen kitel le lai ve, i mit tawh kimu ai ve gamtatna tawh mate. Tua ciang gamtatna kisam kei, om peuh leng i cihna hangah pen tampi tak paikhialhna om e, tu dong i pastorte, evangeliste, a dang ngal thei thei khawng kisam kei in ah, kiphat kei in ah, ai na. Gamtatna kisam lo, um peuh leng Topa Jesu in ah bang na ci hiam cih, John a lian 14 a neu 15 sim le cin, ka Pa it in, ka Pa itna sungah, ka Pa kawm theihna ding, ka Pa it in ah, ka Pa thupiakte zui in, ka Pa itna sungah kawm mah bang, kei na hong it uh leh hong um un ci lo Topa Jesu. Kei na hong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi.